Lapan saya kira, merek. Hah? Ini kadang. Halo. Kama caliak tu? Halo. Ini kin mah. Halo, guys. Kaniang gigik nyamuak apa tu? Lah beres alun? Apa? Mandi ye? Ndak, ka Pukamba pi. Hah? Dih yo. Kama? Ka Pukamba. Manga? Pi makan cindua ramai pi teh. Tu urang ko baa ko pi baralek yo? Baralek sore ndak? Sudah siang dulu. Pelino ah. Ndak, yo sini sekolah dek anak. Oh. Tu, Nita ko ah. Sore ndak? Iyo, lebih aja lah. Kalau malimo malam kan, ah, koro. Mandi anak ko nya, ah. Ndak bisa taruih sano. Ah, ma. Yuk. Foto pipi kak tu. Kacang. Ni. Bisuak awak nuka-nuka je. Apo maleh nuka. Wah, ini phone mana? Elok. Setelah di bodring, nak. Kue ulang tahun, eh? Pertanyawan di mana? Namonyo salah. Namonyo salah. Salah namonyo? Salah, ya. Iyo, salah. Ah, tu diapuih muanyo, eh? Diapuih no, nak. Tu diapuih jahat. Boleh, boleh. Jahat.